Det var nesten som en dårlig innstilt radio. Nå må du bare se og få av lyset og komme dere ut herfra. Noen som passer på. Som blir sint hvis du holder på for mye her. Dette er den gamle trekkestallen i Drammen som ble bygget i 1909. Fasaden er den samme i dag, men ellers har det vært store forandringer, både på eiersiden og interiørt. I dag er det butikk i lokalene, og her inne finnes alt mellom himmel og jord, og da mener jeg alt mellom himmel og jord. Bosetningen i Drammen skriver seg fra det 14. århundre, og det har foregått handel her i mer enn 1000 år. Drammens elva har fraktet tømmer, teglstein, papir og sølv. Drammen var en av de første byene i Norge som tok i bruk trikk som framkomstmiddel. Den kom allerede i 1909 og var en elektrisk bane på gummihjul kalt trolleybuss. Trikkestallen med adresse Engene 26 ble et landemerke for drammenserne. Siden den gang har byen vært gjennom mange forandringer. Og Bragernes torg er i dag selve hjertet i Drammens sentrum. Rolf Larsen har bodd i byen i 16 år, og for 2,5 år siden bestemte han seg for å starte butikk. Den gamle trikkestallen virket som et perfekt lokale. Det var sentralt plassert ved Bragernes torg, og Rolf var sikker på at forretningen ville blomstre. Lokalene var ledige, og en forholdsvis rimelig husleie. Og beliggenheten synes vi var veldig, veldig bra. Byggen var kjent i Drammen, det er jo en gammel trikkestall. Alle kjente var et merke i Drammen, så lokaliteten synes vi var veldig bra. I butikken selges varer fra ulike konkursbo, og her kan du finne alt fra stekepanner til tennissokker. Rolf Larsen skulle jobbe i butikken i tillegg til å drive den, men han trengte flere hender, så han ansatte Lena Antonsen. Det var jo det å stå i butikk og treffe masse mennesker og masse nye varer, for det er det jo i en sånn butikk som det er. Så det var spennende, det var noe jeg aldri hadde gjort før. Så det skulle bli moro. Ja, vi startet her for 2,5 år siden, med optimisme og veldig glød og iver. Da var vi to ansatte, det var Lena og jeg, og vi gjorde det veldig, relativt veldig bra. Og kundeporteføljen, den øka. Det er helt klart. Men det tar ikke lang tid før den gode trenden snur. Første kvelden vi flyttet inn her, det var vi en arbeidsgjeng. Vi holdt på hele dagen, og vi holdt på om kvelden. Og sånn 11:45 på natta, da hadde vi akkurat spist. Og vi skulle fortsette. Da begynte jeg å få noen signaler inn i hodet, som fortalte at nå må du slutte, og nå må du gå hjem. Det var nesten som en dårlig innstilt radio. Sånne rare lyder, og så litt fordreide stemmer. Nå er det nok. Nå må du bare se og få av lyset og komme dere ut herfra. Og da beordret jeg slutt, da gikk vi hjem alle sammen. Var det en vennlig instruks, at nå har du jobbet fælt i dag, Rolf, så nå kan du gå? Eller var det sånn, kom deg ut herfra, slik at du skal være her? Det var en klar beskjed om at vi måtte komme oss ut. Det var ikke noe truende i den forstand, men stemmen fortalte meg at vi var ikke velkomne her, og vi måtte komme hjem nå. Komme oss hjem og la området være i fred. Hadde forstyrret nok den kvelden. Og det tar ikke lang tid før også Lena får sin første overraskelse i butikken. Det var kvelden før vi skulle åpne her. Da hadde vi holdt på skjæva et par døgn. Så jeg sto oppe med søstra mi.
kjente plutselig at det gikk noen imellom meg. Jeg ble iskald og livredd. Og følte at jeg fikk en klar beskjed om å gå ut. Så snudde jeg meg, og så så jeg på henne, så så jeg hun var helt hvit i ansiktet. Og så sier jeg bare det at jeg kjente du det. Da bare satte vi fra oss det vi hadde i henne, og så gikk vi ned til disken og samlet sammen litt ting og sånn vi hadde der for å gå ut. Men da var det tydelig at da somlet vi for lenge, så da fikk vi igjen en klar beskjed at dere skal ut nå. Hva som hadde skjedd hvis jeg ikke hadde gått, det vet jeg jo ikke, men jeg følte truende. Hvordan var det da når du sto ut på fortauet her og tenkte på at hit skulle du på jobb i morgen, dagen etterpå? Da var jeg rett og slett vettskremt med den tanken at jeg skulle hit igjen. Men ja. Men merker du noe nå, eller? Jeg føler iakttatt at det er noen som går og ser på deg. Ja. Er det noen som ser på oss nå, eller? Ja. Er det det? Ja, det tror jeg. Jaha. Mm. Nei, unnskyld. Jeg får ikke puste. Ja. Hva kommer det av, da? Hæ? Hva skjer? Hjertebank. Hjertebank? Mm. Ja. På grunn av at vi står her, eller er det bare fordi at det er... Jeg vet ikke, jeg fikk helt hjertebank og vondt for å puste, og så sier jeg at jeg nesten ikke klarer å prate. Opp i andre etasje så blir jeg tung i hodet. Press på skuldrene, får vondt for å puste. For hjertebank. Så jeg har den samme følelsen fortsatt som jeg hadde da. Allerede før butikken åpnes har både Lena og Rolf opplevd det de mener er en tilstedeværelse som ikke ønsker dem velkommen. På følelsen at han passer på huset og passer på sakene, og du skal ikke gå og rote i hyllene, og du skal ikke være her for lenge utover på kvelden. Det er noen som passer på, som blir sint hvis du holder på for mye her. Følelsen av å være iakttatt gjør at Lena etter hvert begynner å ta sine forholdsregler når hun er alene i butikken. I det innerste rommet i første etasje så kom jeg en dag inn med støvsugeren. Da sier jeg, nå kommer jeg med støvsugeren. Er det noen her? Når jeg titter der litt lenger ned, så er det en kleshenger som står og vifter. En blant mange. Den sto sånn og gikk fram og tilbake og fram og tilbake. Og den ga seg liksom ikke heller. Så jeg sto litt borte og tittet på den og tittet litt rundt. Og så sa jeg vel at det er greit. Det er noen her. Så jeg stoppet den og så tittet jeg opp. Er det noe luft som kan blåse ned? Det er det jo ikke, og hadde det vært det, så ville jo antageligvis flere av de henger bortover der. Du hadde ikke kommet bort i den med støvsugerslangen din? Nei, jeg sto der borte når den begynte å gå. Ja, du sto der, ja. Mm-hmm. Så du hadde ikke vært i nærheten? Jeg hadde i hvert fall ikke vært i nærheten av den hengeren. Og det er fra dette rommet Rolf mener han ser skikkelser på monitorene. Det er det rommet der. Hvor er vi da? Akkurat det bildet som jeg stopper nå, det er klesavdelingen for herrer, helt innerst på andre avdelingen, andre rommet der inne. Her går det skygger over, og det kan ikke defineres som en mannsperson eller kvinneperson. Det kan vi ikke si, men at det er en skikkelse, si det sånn da. Ansiktet har jeg aldri sett. Nei. Nei. Det er klart at du, sånn som vi har opplevd det nå med mange andre uforklarede ting, at du tenker at dette her er noe som vil gjøre seg synlig på en eller annen måte og åpenbare seg. Men hva det er og hvorfor, det kan jeg ikke si. Før Rolf Larsen startet opp med TK-kompaniet, har det både vært bilforretning, kontor og interiørforretning i lokalene. Men de tidligere leietakerne har aldri merket noe som helst i huset.
Rolf mener han har svaret på hvorfor åndene dukket opp akkurat når han begynte. Det er vel fordi at vi begynte å gå i den trappa fra andre etasje opp til tredje, som var lite brukt eller ikke brukt det helt av de andre. At vi da kom inn på enemerkene til de som hadde besatt seg her og hadde et tilholdssted her. Det tror jeg at vi vekte noe opp da. Det kan jeg godt tenke meg. Jeg er ikke noen spesialist på området, men jeg kan tenke meg at det er det som var grunnen til det. At vi forstyrret de som da hadde tatt bopel oppi på loftet vårt. Trappa her så får du en spesiell følelse, Rolf. Ja, det er riktig. Neste trapp, når vi kommer opp i den godt var midtveis, så opplever vi at det kommer et kaldt drag mot kroppen din, gjennom klæa først, og så gjennom kroppen, og så på baksida. Men føler du det som motstand? Altså, du skal helst ikke gå opp trappa, eller? Ja, det kan du nok si. På en måte kan vi definere det sånn. At du ikke er ønsket her oppe. Med de tingene du har med deg, kanskje. Så det har jeg tenkt på ettertid, at når jeg går alene og trappa uten noe følge, så merker jeg ingenting. Når jeg har med noen ting, så merker jeg det. Ikke hver gang, men noen ganger. Så er det ubehagelig, selvfølgelig. Rolf og Lena mener at tilstedeværelsen blir sterkere jo lenger opp i etasjene de kommer. Og det er i andre etasje at Rolf har hatt sin mest skremmende opplevelse så langt. Det var en lysekrone i andre etasje her, som lampene springer veldig fort på. Det går veldig ofte lyspærer. Og en dag så skulle jeg opp og skifte pærer. Jeg tar frem gardintrappa, setter den under lysekrona, opp på trappa. Skrur ut den gamle, setter inn den nye. Den nye lyser ikke. Og jeg blir irritert fordi at jeg blir litt sinnet på de som har levert pæra til meg, for det er dyr pære, ikke sant? Og dette må jeg reklamere på. Så går jeg ned trappa igjen og inn på kontoret igjen. Det er ja, kanskje 10-15 sekunder. Og henter en ny pære. Kommer tilbake og skal gå opp trappa, så er trappa borte. Jøss, tenkte jeg. Jeg kan ikke ha satt den trappa vekk når jeg skulle hente en ny pære. Jeg er nok kanskje 61 år, men jeg er ikke så senil som jeg har gjort dette her. Begynte å se meg omkring og kastet blikket tilbake, og der sto trappa. Der han sto når jeg begynte første gang når jeg skulle ta første pæra. Men han sto vrengt, han tok gærne veien med trinna inn mot veggen, og helt som jeg aldri setter trappa fra meg. Hva tenker du om at det finnes krefter her inne i lokalet ditt som er i stand til å flytte denne trappa, pakke sammen og sette den vekk i løpet av 15 sekunder? Da? Jo, denne episoden gjorde meg da virkelig skremt. Jeg vil ikke bruke ordet redd, men skremt ble jeg da. For det var ingen person til å se det her, var helt alene i butikken. Og det er klart en sånn fysisk stor ting som en trapp skal flyttes på, uten at jeg hører noen ting, på så kort tid, da blir jeg litt forundret. Både Rolf og Lena mener at tilstedeværelsen er en mann, og de har gitt ham navnet Johan. Johan, sier Lena. Da har jeg kalt den Johan nå. Så har jeg gitt et navn vi, altså. Vi tror det er en han, men vi er ikke sikre. Rolf har tatt i bruk utradisjonelle metoder for å prøve å skremme han vekk. Johan, nå må du komme deg opp der du hører hjemme igjen. Kom deg opp igjen nå. Jeg har ikke bruk for det her. Kom deg, bare. Ja, og da blir det stille, sier du? Ja, og om det hjelper. Ja, men jeg har en følelse av at det hjelper. Har du prøvd med din vanlige stemme? Ja. Mange ganger har jeg prøvd å kommunisere med vedkommende. Ja. Når jeg har fornemmelse at det er noe, og jeg ser noe, så prøver jeg å rope og snakke. Men det er ikke noe kontakt å få, ikke noe svar tilbake. Og det er dager som det er litt intens på, dager som det ikke er noen ting i hele tatt. Men når det var på sitt verste, så ropte jeg og sånn. Det var ikke noe svar tilbake, og det fortsatte. Men etter denne her kom, med den lyden og den grelle stemmen, som da gjorde meg ut, så har jeg en følelse at det hjelper. Det kunne vært om man ga et svar tilbake. At det her nå, dette liker jeg ikke. Tenk om man sa det, så var det litt moro. Men vi har kalt den for Johan, vi, av en eller annen grunn. Fortell du, Johan Spøkelse har et litt humoristisk sans. Ja, det må jeg si han har. Det var sånn vi merket det første som var litt fysisk og målbart. Vi hadde besøk av to damer fra Vikersund her. Det er kunder.
Jeg er av og til en liten vitsemaker. Jeg forteller vitser til kundene noen ganger når jeg finner det for godt. Og vi fortalte en vits, disse damene her. Og så plutselig sier de ha, oppe, og så springer de på gulvet bortover. Og jenten blir litt forferdet og sier at det er jo andre også som ler av vitsene dine her, sikkert. Så sier hvorpå jeg sier, vi har ikke noen andre personer her nå. De tror meg ikke. Og de vil gjerne utforske dette her og se om jeg snakker sant da. Så de går opp i andre etasjen og sjekker skaper og kontorer og det som er. Og de går til og med opp i tredje etasjen. Kommer de med et kvarter siden, du hadde rett, det er ikke noen folk der. Hvordan var latteren? Det var en ha-ha-ha-ha, en vanlig, normal latter. Okay. Litt høylytt, ikke sant? Så vi hørte den tydelig. Men litt sånn spontan, eller? Ja. Du fikk inntrykk av at han syntes vitsen var morsom? Akkurat når vitsen var ferdig, så lo han sammen med oss. Og litt etterkant også. Mens Rolf har et mer avslappet forhold til Johan, opplever Lena tilstedeværelsen hans mye mer tyngende. Situasjonen her i huset, med alt det som skjedde, gjorde at det var ikke bestandig like mulig å reise på jobb. Mye vondt i hodet, og mye sliten, og tørsta mye, og så det gikk litt utover det fysiske, egentlig. Og det at du grua deg litt å gå på jobb. Og etter ett år i butikken blir det for mye for Lena, og hun ser seg nødt til å bytte jobb. Det er noe helt annet å jobbe på et annet sted. Ikke den hodepinen, jeg føler ikke det presset. Jeg tørster ikke så mye, jeg drikker ikke så mye vann som jeg gjorde når jeg jobbet her. Om dette, vi kan kalle det spøkelse, har onde eller gode hensikter, det har jeg vel aldri tenkt på, men de har i hvert fall prøvd å skremme meg og andre med væremåten sin. Vi ønsker hjelp fra klarsynte for å se om de kan gi oss et svar på hva dette her er for noe, og om de kan få bukt med det. For det andre så er det vel med tanke på at her skal det jo nå rives og bygges blokker, og la oss si at dette her fenomenet da vil eksistere i grunnen her, at det ikke følger huset når det rives, men at det er i området her og befinner seg i grunnen, at det kan hjelpe oss andre med å få ubehagelige overraskelser nattetid og ellers i nye leiligheter. Er det sånn at en ånd ble vekket til livet da Lena og Rolf flyttet inn i lokalene sine? Eller finnes det kanskje en helt annen forklaring? Nå skal jeg møte en som kanskje kan gi noen svar. Hei, Lena. Hei. Velkommen til Drammen. Takk så mye. Har du vært her før? Ja, jeg har nok gått igjennom her i hvert fall, Drammen. Ja, ja. Noen ganger, det vet jeg. Men jeg har nok aldri vært i byen, om man sier sånn. Nei. Nei. Har du hatt noen følelse om hva du skal gi deg i kast med i dag? Både ja og nei. Litt kjensel av at jeg skal til noen lägenhet som noen trapper opp, eller ja, opp någonstans et hus i hvert fall. Så det er ikke på botten i etasjet, utan det er opp. Okay. Du gjør sånn når du ser trappen? Ja, det er noe kanskje for at det er rundt trappen, det er mulig. Okay. Ja. Og det er gammelt. Mm-hmm. Og nu når jeg tittar så ser jag också en lite ljus gul färg. Och det har med huset att göra. Det är min känsla. Lena har en så stark förnemmelse av stället hon menar vi ska till att hon önskar att finna det på egen hand. Har du en radar som på något sätt leder dig nå eller har du Nej, alltså lite disorienterad egentligen. Jag får nog man får gå så får man känna ut efter man går så kommer det liksom saker som ska vägleda mig. Mm-hmm. Så upplever jag det nu att jag vill göra att jag går på känslan. Nu ska vi se. Jag tror jag vill fortsätta hit. Jag vill gå över här först. Får vi se. Istället för att gå riktig väg till höger fortsätter Lena över gatan. Men jag hade min känslan där nere så att jag får nog vända igen. Jag förlorade känslan lite. Okej. Okay.
Den var mer här nere, så du får gå tillbaka igen. Oj. Det går bra. Det är mer som att jag dras liksom här någonstans. Alltså den här känslan jag fick, den där fick jag här, så att jag går tillbaka hit, för det känns som att jag är lite på rätt spår. Okej, men jag fortsätter igen då, får vi se. Och denna gången väljer Lena riktig riktning. Alltså det ligger ju några hus här efter gatan som har den där färgen som jag såg förut. Så jag har det lite som riktmärke nu, tror jag, den här färgen, att jag dras mot de här husen här. Ja, en gul färge sa du? Ja, just det. Så det får ju vara mitt mitt riktmärke just nu, men det känns som att jag är på rätt väg, va? Jag får ju välja känslor i magen när jag går här. Det är ju så att jag har den här känslan med mig i magen liksom, har lite oro, va? Ja. Och det känner jag hela vägen när jag går här. Måste vara här. Nej, jag tror att det är här faktiskt. Det tror jag. För 2 år sedan startade Rolf Larsen butik i den gamla trikkestallen i Drammen. I detta historiska lokale hoppet Rolf att förretningen skulle blomstra. Vi har tillkallat klarsynte Lena Ranehag för att se om hon kan finna en förklaring på vad som sker i den gamla trikkestallen. Lena upplever en så stark förnemmelse av stället vi skall till att hon försöker att finna huset helt utan vår hjälp. Jag tror att det är här faktiskt. Det tror jag. Jag vet inte hur många hus det är i Drammen. Det är säkert någon tusen. Men du har plockat ut det riktiga. Har jag? Vad kul. Det var lite kul. Ja. Det här tyckte jag var spännande. Jag gillar utfordringar. Imponerande. Ja. Hit ska vi. Bra det, för jag känner väldigt oro, förstår du, när jag går här. Jag får ont i magen och det känns som att uff. Det är väldigt oroligt. Uff, alltså jag får jättedåliga vibbar här. Jag får det riktigt så här i magen. Det känns som att här har det hänt mycket. Det sitter i väggarna här alltså. Det känner jag. Det har varit jättemycket här och det har varit mycket bråk här. Jättemycket bråk, bråk. Jag får lite svårt liksom, man blir lite torr i munnen och Törr i munnen, vad kan det komma? Ja, jag vet inte. Jag blir alltså torr i munnen om jag står här. Får du lyst att dricka? Ja, får jag. Jag hinner inte mer än in här, vet du. Så är det en som kommer till mig. Jag har inte påbörjat min resa in här. Så här, jag har inte redan kommit in, så att jag låter han, ska säga, han får följa med mig, så får vi se. Och det är känslan av att han är kopplad till det här huset lång tid tillbaka. För han kommer det första han gör och tar emot mig här. Han är arg. Åh,
Ja, det finns ju allt mellan himmel och jord kan man säga på alla sätt. Alltså på något sätt bara stannar här. Det blir bara stopp. Det blir som här gick en gräns. Och så vill jag inte gå längre. Så jag stod lite bort och tittade på honom och tittade lite runt. Och så sa jag väl att det är grejt. Det är någon här. Ja, här har vi den där lilla trappan, ja, runda. Ja. Det känns lite jobbigt att gå upp här faktiskt, gör det. Här blir det lite svårare att andas när jag kommer upp här. Det blir som lite törstig med en gång. Nej, ursäkta. Jag får inte pusta. Mycket ont i huvudet och mycket sliten och törsta mycket. Och så det gick lite utöver det fysiska. Jag får ju väldigt ont i huvudet här inne. Det är väldigt tung energi. Alltså den mannen jag har med mig, jag börjar få lite grepp om honom nu. Han är väldigt bestämd. Och det har varit mycket ändringar här. Och han, nu tycker han att det verkligen får vara nog alltså. Nu är det bara för mycket här på något sätt. Alltså han vill inte ha det på detta viset. Det ska inte se ut så här. Och det här huset, alltså det har varit något helt annat här en gång. När han levde, alltså var här. Alltså det är som att han inte förstår att han är död. Frågan om han är kopplad till huset och det är han. Alltså det känns som att han själv har ägt det här huset en gång. I begynnelsen, alltså med huset var nytt va. Han är kvar här, han tänker inte lämna det här säger han. Absolut inte. Han har också ett annat hus, lägger ett annat hus. Huset ligger alltså alldeles i närheten här på något sätt. Det är två fastigheter. Eller flera fastigheter. Det känns som att han har haft ganska gott inflytande, om man säger, här i stan under sin tid. Alltså ägt, jag förstår så han ägt flera olika saker, va? Byggnader, hus, haft lite olika, alltså känsla av lite affärsman över honom. Det känns lite grann som att han, ja, han gör allt för att fördärva eller förstöra liksom för de som är här. Han vill ha dem härifrån. Alltså det är så. Det är ganska tungt att andas här uppe alltså. Alltså om du säger högre upp du kommer på stegen eller trappen så ju värre blir energin om man säger så. Det är vad jag känner va. Andra etaget och det här tredje etaget är där jag upplever att det är mest aktivitet om man säger så. Det är absolut så. Så jag tror att de upplever sig förfulda eller alltså de får ingen ro här utan det är aktivitet och de känner att de ska härifrån. Det är vad jag upplever. De känner sig inte önskade här alltså, och det är de inte heller. Det är faktiskt sant. Det känns nästan som när jag tittar på den här monitorn att ibland så kan jag se liksom någonting som rör sig när jag tittar in här.
alltså, som inte finns, alltså, mer från den andliga världen. Att du kan se liksom, som skuggor eller att någonting rör sig här, men det är ingen fysisk person här. Men du kan uppfatta någonting på den här som rör sig. Det är vad jag upplever. Så det känns som att han har tittat mer än en gång på den här om man verkligen ser rätt. Om man verkligen inte kan se någon, va? Det är som att det rör på sig eller... Och det känns väldigt obehagligt. Lena føler at hun har et så klart bilde av mannen hun mener er igjen i trikkestallen, at hun ønsker å tegne en skisse av ham. Han har en vest og hvit skjorta. Veldig fint kledd. Han kanskje blir riktig arg når man ser hvordan jeg har avbildet ham. Men då kan man inte säga att det är en porträttbild. Utan mer som en vägledning, kanske lite grann ungefär hur han ser ut. För jag ser honom som lite rundare ansiktet. Lite mustasch eller bart. Och så lite rundare kinder. Och så lite hår. Men han är mer skallig. Han har som en krans runt som har hår. Och det är som grått. Eller vitt, gråvitt. Vad skrev du där? Där skrev jag John eller Johan. Det är vad jag hör när jag står här, men om det är hans namn, det kan jag inte säga. John. Johan, John, Jon. Hej och välkomna till er egen butik. Tack, Lena heter jag. Ja, Lena. Ja. Ja, jag har ju varit här en stund nu i er affär här och känner att det händer ganska mycket här. Mycket aktivitet. Men jag upplever mest aktivitet upp, att man går upp. Alltså, tänkte om vi kunde gå upp och sätta oss och prata lite där. Ja. Så ska ni få reda på lite mer, tänkte jag. Ja, vi är spänt. Spännande. Jag kommer hit idag då, utanför butiken och... Det första som jag känner när jag står där det är att jag blir väldigt törstig. Jag vill dricka. Jag känner mig torr i munnen. Det var det första jag kände. Och jag hann väl nästan inte mer än komma in här så blev jag lite förvånad över att jag redan fick kontakt med en man som visade sig här. Som har varit här, som jag uppfattar, väldigt, väldigt länge. Det här är inget nytt liksom, utan det här har varit väldigt länge. Att han har varit igen eller är igen här. Sen som jag kom ner till första etaget igen till disken där ni har kassan. Så står jag där och så får jag en bild av han mannen igen och så hör jag namnet John. Johan fick jag. Ja. Johan var det första. Tack att det Lena har döpt vedkommande. Och jag har ropt Johan så det är Joma här med både en och andra. Jag skrev ner det faktiskt här. John, Johan. Det var ju de namnen som kom och stod där nere. Och jag ritade den här bilden lite snabbt av honom. Jag kan inte säga att han ser exakt likadan ut utan något liknande som jag såg honom. När Lena sa namnet Johan, då gick det lite kallt i ryggen på mig, det må jag säga alltså. Det var lite nifst. Antingen är det så här att han heter Johan eller så är det att ni kallar honom Johan, så att jag förnimmer, tar in det från honom. Ja. Det kan vara på båda sätten. Okay. Mm. Men han säger till mig när jag var här på andra etaget, det var ett jädra tjat om Johan. Oh, ja. Johan hit och Johan dit, Johan hit. Alltså, så, så, att ja, det är mycket prat om han. Jag har ju ingen rätt uppgift att förmedla kanske det han... sa till mig förut och det var egentligen att han skulle helst av allt vilja jämna allting med backen här, riva huset liksom, för då är det borta liksom. Ja, och det blir gjort. För det finns nämligen en rivningstillåtelse på bygget här nu. Jag har fått en förhandsvarsel om att det här ska rivas.
og det bestemte formannskapet i Drammen. Det var opprinnelig et fredet bygd dette her, men det ble opphevet i Drammen bystyre. Det gikk ikke plass for boligblokker og kontorer. Så det var litt pussig du nevnte akkurat det. Ja, det er det som jeg opplever med honom. Antingen ska det vara på hans ställe sätt eller så ska det inte vara alls. Mm. Allting jobbar liksom emot dina energier och det du gör, det slår emot dig. Ja. Så att det du sänder ut i dina tankar tar han emot och han motarbetar det helt enkelt. Och det tar på din energi. Det är riktigt det. Men jag tror vi ska göra så att jag ensam för över honom i ljuset på grund av att era energier inte går så bra ihop. Måste du släppa i varje fall. Det är bara ett steg liksom åt rätt håll. Okej. Okay. Jag kan. Oj, jag vill inte gråta. Ja, det var mycket där. Det var svårt. Av en eller annen grunn så følte jeg en sånn enorm sorg som kom helt plutselig. Men det slapp veldig etterpå. Da føler jeg en veldig lettelse, det må jeg si at jeg gjør. Klarsynte Lena Ranehag mener nå at hun har ført ånden over til det hun kaller den andre siden. Men hvem denne ånden kan ha vært, skal vi nå forsøke å finne ut av. Lena og Rolf har kalt spøkelse for Johan, men vi finner ingen ved dette navnet i tilknytning til trikkestallen. Klarsynte Lena mener at mannen hun fornemmer kan ha vært en tidligere eier av trikkestallen. Jeg frågar om han har kopplet huset til det han. Altså, det kjennes som at han selv har ägt det her huset en gang. I begynnelsen, altså med huset var nytt. For å få vite mer om trikkestallens historie, besøker vi lokalhistoriker Jo Selegg. Hvem eide og drev Drammenstrikken? Ja, trikken i Drammen den ble etablert i form av et selskap, Drammens elektriske bane, hvor det selvfølgelig var noen ildsjeler til å dreie i gang. En av dem var jo Fritz Larsen. Men det var han som hadde ansvaret for driften, og han var vel formann i direksjonen, og var jo den absolute fagmannen som var med på dette her. Han var trikkens mann og trikkens far, og Fritz Larsen og trikken, det var to synonyme ord egentlig. Under søket fikk Lena et ganske klart bilde av hva slags mann den tidligere eieren av trikkestallen hadde vært. Han har en vest og hvit skjorta. Veldig fint kledd. Det kjennes som at han har haft ganske godt innflytende, om man sier, her i stan. Under sin tid. Altså, kjensla av litt affærsmann over honom. Fritz Larsen var en elegant person og var alltid veldig pent stelt. Og så var han høy og rank. Flott kar med lang frakk og hatt, riktig en elegant herremann på byen. Det var vel ikke så mye han fikk tid til å spankulere, for han var veldig aktiv, veldig engasjert person. Deltok jo mye i styr og stell i kommunen. Han som politiker gjennom mange år, så engasjerte han seg jo i byens ve og vel. Han var en kjent person i bybildet. Han har också ett annat hus och lägger ett annat hus som ligger alltså alldeles i närheten här på något sätt. Han har två fastigheter. Eller flera fastigheter. Han var också en husbygger. Han byggde en massa hus här i byn. Och gjorde sig nog god förtjänst på det. I mellankrigstiden så begynte det bli bra med intäkter på husbygging. Och Larsen var nog en av de som gjorde forretninger også på det området. Rolf og Lena oppfatter ånden som en bestemt mann som ønsker ting på sin måte. Det samme ser klarsynte Lena.
Han är väldigt bestämd. Och det har varit mycket ändringar här. Och han, nu tycker han att det verkligen får vara nog. Alltså. Nu är det bara för mycket här på något sätt. Ja, han var en sträng och krävande arbetsgivare, helt upplagt. Fritz Larsen, han visste vad han ville ha. Och han var av den gamla skolan. Han var väl ganska så ärkekonservativ egentligen, även om han var en idémaker när det gäller teknik och anmälelse av ström, så höll han på det gamla och var nog en krävande arbetsgivare för de som jobbar på triken. Det gjorde ju också att det blev lite strid om löner. Och det hände ju att det blev så pass i konflikt att triken stod. Om det är den strenge Fritz Larsen som har förstyrret Lena och Rolf, lar vi stå öppet. Spörsmålet nu är om freden äntligen har sänkt sig i den gamla trikestallen. Ja, Rolf och Lena, nu är jag spänd om det är någon förändring här. Ja, det är det absolut. Vi har fått tillbaka gnisten. Vi kommer i morgon här och det är fryd och gammen. Vi har inte något skritt som flyr upp här. Vi har inte något latter, vi har inte något kalde gluss. Och kunderna har inte kommit med en klag ända. Så jag har fått en helt annan spirit. Jaha. När jag kommer på jobbet i morgon och det är helt annorlunda så vara i huset här. Du då, Lena, har du varit här något särskilt efter att Lena var här? Jag har varit innom här och det är ju en märkbar förändring. Mm-hmm. Det är inte något vondt i magen som jag hade när du skulle lite för. Mm. Och det är helt grejt att gå upp. Det är inte något skummelt att gå upp och törster inte. Dricker inte. Jag har törstat väl när jag har varit här. Det är inte så inte det tryck och den depressa som du följt i kroppen och hodet. Ja, vad tänker du om det, Rolf, att det har varit en sån ändring så till synlaten så må det ha varit något här? Ja, det är helt klart. Och det är procentvis mer kunder som handlar nu än tidigare. Mm-hmm. Och det kan ju ha haft något med att göra att jag kände sig ovälkommen och haft ett obehag och ville gå ut igen ganska fort. Mm-hmm. Ingen kunde gå in nästan utan handla nu, så det är en helt annan värld. Så rart? Ja, ja, det är rart. Ja. Nej, men hvis dere är förnöjda så är vi förnöjda. Ja. Ja, för jag hoppas att detta blir det är så det ska vara i framtiden också, uansett. Ja, ja, och detta här vill ju också kanske hjälpa de som ska bygga lägenheter här. Ja, det vill säkert. Ja. Ja, det är garanterat spökelsesfritt när vi flyttar in. I vart fall grund. Ja, det är bra. Ja. Den upprinnelige ledaren av AS Trikken i Drammen har alltså kanske inte klart att ge slipp på sin gamla arbetsplats. Men fortsatt att passa på huset och så länge efter sin död. Lena och Rolf har blivit kvitt många av de fysiska plagorna de hade när de uppehöll sig inne i lokalen. Åndenes makt nästa uke. Fritidsklubben Källaren har inte bara ungdomar på besök. Jag syns det är äckligt att gå ner i källaren. Jag får väldigt spärrar. När jag då närmar mig in och runder här så förlufter de bara. Plötsligt så märker jag att han står rätt bak mig, närmast in i mig. Programmet presenteras av Ukebladet Ut och Hjemme och Leftal Elektromarked.